chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Masua mallulla majillamanta llaqtachimpa awqankichkan awqillaykuna palaykuna kaqay chayakaramunchikña riki rimariyninchik nisqan programallanchikwan kunan 23 octubre killa 23 octubre killapiña tarikullachkanchik wawqillaykuna palaykuna y horanchikpas 8:07 de la noche rikao. Bien wawqichallay panichallay hayrikao punta qallaypiqa taytanchikpa sutinpi kay willakuykuna kaylaman chay waklawmanta riki chayarimuchkan. Bien, entonces willakuykunamanña willakuykunamanña yaykullasunchik kay willakuy riki chayarimun kay Hospital Regional Ayacucho mamallay mam consejerokunapas mana riki gobernador regionallachu mana alcaldekunallachu sino hasta consejeros regionales hasta este regidores aprovechanku cargonkuta hinaspa riki bien allin chay recomendanakuy pero churarunsi kay consejero regional kay hospital regional Ayacuchoman ayllullanta kay consejeropa ayllullan llamkapakuchkan diferentes áreas chayta tarirun Contraloría General de la República mana kaytaq periodistachu o kaqninchu no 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 Contraloría hinas nichkan nepotismo kay hospital regionalpi nepotismo. Ima chay nepotismo nichkankichikpas o sea ayllu churaptinkumiki alcaldepas pipas a veces ayllupura riki churanakurunku y chayta nepotismo ninku riki. Nepotismo hay en Vinchos, nepotismo hay Socos, nepotismo en gobierno regional Ayacucho, hasta hospitalpipas kunan chaysi ña riki ayllunkunata riqsirunña riki por ejemplo pitaq kay consejo regional Arlan Vila Espinosa kay Arlan kay kunan qhawasqanchik kay puka casacachayuq riki paymi consejero regional de Ayacucho. Entonces pay chaqaya este kay leyta siriykachispan ley 26771 chaypi riki prohibichkan ayllukuna contratanakunata riki. Entonces incluso hasta cuarto de consanguinidad nichkan hasta cuarto, o sea mana riki qusayki warmiyki utaq churillaykichu sino sobrinoykipas ahijaduykipas kanman nichkanmi consanguíneo ahijaduqa manañam consanguíneo ya ese es político ya. Entonces kaypi chaypi prohibichkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kunan ña lluqsiykaramunña informe de orientación de oficio número 28 2025 OSI. Chayta riki ruraykamun kay órgano de control institucional del hospital regional. Kay 2 de octubre taraq ña killachaykamuchkanña. Kay informe karqa riki hinaspa chaypi nichkan kay funcionaria Jitsiar Carolina Vila Torres. Paysi riki ayllun kay consejeropa. y kunan pay ima cargota ocupan, jefa de departamento de enfermería. Y kachkan riki resolucionninpas, resolución de nombramiento, resolución directoral número 767 a 367 2024. Y pero según chay chayman hina manas cumplinchu requisitota kay cargo ocupananpaq. Claro, jefa kanapaqqa kay hatun cargokunapiqa estudioyki completo kayta deben y chayñataq riki cursos, cursos de especialización. Entonces chaytas mana cumplinchu nichkan riki. Chaynataq kachkantaq hukpas Daisy Lisbeth Vila, kayqa churinchik, Vila Escarza churin. Paypas nichkan ayllun kay consejeropa, y payñataq orden de alocación de servicios llamkapakusqa entre abril y septiembre de 2025 kunan wata. Y llamkapakun ima áreapi, área de logística del hospital. Sueldo 2500 a 5000 soles por ser mama mama. Claro, chay primeros contratos chan seguramente varios contratos, pero o sea, pa iskay killa, kimsa killata contratanku, chay primer contratonpi karqa 2500, entonces ña requisito chata cumpliykun, ña trabajaron kimsa killa especialista-ñam kani, ya kunan 5000taña qhipanpaq. Y kaypi Contraloría mana riki ninmi ninmi nintaqsi ninapaq tupaykarachin partida de nacimiento. Chay nichkan tercer grado y cuarto grado de consanguinidad chay kachkan nin. Infracción directa al artículo 1 de la ley 26771 y reglamentos. Y reglamentos. Entonces, ahí está, wawqillaykuna pallaykuna mana kaypiqa nichkanchik mana riki kay paykuna chiqnispachu nada, ¿no? A veces kayna contrapi rimaspaqa riqsinchikpaschu piya kay arlankakunpas kayna rimasqaqa riki yanqa chay nispa riki yanqachanku riki. Simple willaylla willamuchkaykiku wawqillaykuna pallaykuna. Así que señores funcionarios, señores funcionarios, cuidachakunkichik, cuidachakunkichik, Vinchospipas chayna hayninpa rimanchikña ayllupuralla riki, hermanan, cuñadon, familia puralla llamkakuchkanku, ahijado, primos, sobrinos, agencia de empleos familiares ña rikurikurun. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari kay programallanchik. Kunanpaq riki kay willakuy kachkan ancha ancha nisyu riki wawqillaykuna pallaykuna. Imataq pasarukun kay alcalde de la Municipalidad Provincial de La Mar payta sutinchaykurunku por actos de corrupción, camineros del poder. Hinaspas kay alcaldepa wasinta chaynata funcionarionkunapa wasinta kunan taqwichakurunku wawqillaykuna pallaykuna desde la Dirección contra la Corrupción de la Policía Nacional Perú, DIRCOCOR, paykuna. Y chaynallataq a División de Investigación de Delitos de Corrupción de Funcionarios, Dividico. Chaynallataq coordinaykusqaku, coordinaykusqaku con el primer despacho de Fiscalía Provincial especializada en delitos de corrupción de funcionarios de Ayacucho. Kay camineros, camineros, taraq churaykun sutintapas. Kaypiqa alcalde de La Marmanta rimasunchik kunan haykaya. Achkaña alcaldekuna kunan wata kay cargopi wichiykurunku por acto de corrupción. Haykallapiraq llaqta masinchikkunapas wichiykurunqa. ¿Ah? Entonces, kay delito de colusión agravada nisqanta ruwarunku wawqilla, imataq chay coludikurunku ya, ima chay coludikuy? O sea, huk amigucha empresarioman yariki llapacha obrakunata qhipinarachikunku. ¿Ah? O sea, qan kanki amigucha riki ya qanman qusay kay obrata ya qan llamkanki, qam qam proveedor kanki, qam contratista kanki, anchay chay colusión. ¿Ah? Entonces, kunan kay taqwichakurunku riki 15 aw hawaqpi nin aw. Y incluso Limapi, incluso Limapi. Chaysi 13 kay Ayacuchopi, kay mana chik Ayacuchollapichu, sino Lamarpi rikaw, Lamar, Tambopi, Lamarpi, kay Ayacucho llaqtapi. Iskaytañataq Limapi. Imapaq kay taqwichakurunku ama documentokunata chinkachinankupaq. Tanto documentos electrónicos, registros digitales, patrimonial, o sea, qullqipas imapas kaq cuentakunapas, cuenta bancariakunapas kachkan imapas, celularkunata lliwchata riki wawqillaykuna panillaykuna kaypi guardaykullanku kay wasinkuta taqwichakuruspa wawqillaykuna panillaykuna. Y kay alcaldeta riki tumpachkanku por red de organización criminal. Kikin alcalde umallin kay red de organización criminal ta nichkanku. Pim kay alcalde Edwin Vladimir Navarro Torres, más riqsisqa como Winco. Aw, Winco. Alcaldekunatapas siempre suti churanku, riki. Mana, pero alcalde kasqanraykuchu sutitaqa churanku, sino que desde puntamanta chayna sutichayaqkuna kanku, riki. Winco, alias Winco. Payri kay 2024-2025 nisqanpi, ya kunan había había habíakunapiñam kachkanchik ya. Kayta ruwasunchik wakta ruwasun nispa riki, aw ya manaña leytapas kasuchakunkuñachu. Aw, hinaspa involucraron funcionarionkunatapas y empresarios locales. ¿Ya? Entonces, pikunan kaypi investigasqa kachkan, mana alcaldeqa sapallanchu kaypiqa wichirun achun, achka riki wichirunku, aw. A ver, ñawinchasunchik, pikunataq kay involucrasqa kachkan kay kay sasachakuypi, kay chaqwapi, kay corrupcionpi. Edwin Vladimir Navarro Torres, alcalde de la provincial de La Mar. Alcalde provincial wichaykunqa mana mana distritalchu. Edwin Cárdenas Márquez, hina tukayullan kaw, presidente de comité de selección. O sea, chay achka empresakuna rin, hinaptin pay presidente rikaw, chaskin riki chay evaluador rikaw, ta pues, ¿no? Presidente comité de selección. Demetrio Vargas Pérez, gerente de infraestructura. Na, chay gerente pasado. Marco Antonio Piñas Claris, integrante comité de selección, kay comité de selección miembro rikaw. Eduardo Palomino Vargas, ex gerente municipal y presunto operador logístico político. Kay Eduardo Palomino Vargas pay riki chay empresata kicharun hinaspa chay llamkapchakunku rikaw. Warmipas, warmipas, Mardonia Castillo Paqui, pareja del alcalde, intermediaria, mamallay. Warmichantin chay llankaraku, warmichantin mamallay, mama. Edgar Lagos Pérez, empresario, presunto operador económico central. Chay empresario, pues, entonces kay wiraquchakunapa wasinta riki chay taqwichakurunku Lamarpi kay Ayacuchopi asqanchik hina kay capitalpi rikaw. Siempre kay runanchikkunapaq kan wasichanku rikaw. Y chaynataq Limapipas rikaw, Limapipa, chay Limapipas taqwichakurunku. Wawqillaykuna panichallaykuna, pues, ¿no? Los camineros del poder. Los maqticos, suwa maqtikukuna. Entonces, modus operandi chayta churaykamunku. Imaynataq kasqa kaypi riki chay bases nisqanta riki paykuna allichachaykunku riki chay chay empresanku o empresarionku ganananpaq riki aw. Ya está pues ima nin chayqa ya está manipulado, ya está trabajado ninchik aw. ¿Ah? Kaypi nichkan riki Lagos Ingenieros Contratista. EIR, I, EIRL, NIMA, MMA Inversiones, EIRL, Hermanos Palomino, SAC, Consorcio Villagrande, Consorcio Anchihuay, Consorcio Palma de Oro, Consorcio Mantenimiento Chungui, Lamar y Consorcio Cochas. ¿Ah? Paykuna riki chaypi presentakurqaku riki aw. Manipulasqaku chay bases nisqanta riki chay empresanku empresarionku ganananpaq. Entonces mana kaypiqa chullallachu, sino kay Edgar Lagos, kay empresario, pay kay ya paymi kunanqa paymi. Entonces llapachallanchik obra ruraqkuna son cantidad. Mira, kaypi haykata kachkan. Entre ellas, nichka, ingenieros contratistas generales EIRL, 1. NMA Inversiones EIRL, 2. Hermanos Palomino SAC, 3. Consorcio Villagrande, 4. Consorcio Anchihuay, 5. Consorcio Palma de Oro, 6. Consorcio Mantenimiento Chungui Lamar, 7. Y Consorcio Jochas, 8. 8 empresas. Mallay mama. Kay empresakuna ganananpaq direccionasqaku riki, seguramente. Paykuna chay qullqichata riki chay diezmonta hapichinakunku, ¿no? Ya, ima obrakunata paykuna llamkanku. Mantenimiento de caminos rurales, Consorcio Anchihuay. Valorizado más de 1 millón, más de 1.127.000. Hapikachinku, riki. Mejoramiento de servicios educativos de Institución Educativa Enrique Molina, Consorcio Cochas, valorizado en 4.323.966. Huk empresapas, por ejemplo, Consorcio Villagrande y Palmas de Oro. Iskaychan hapirusqaku, más de 1 millón de soles cada uno, wawqillaykuna pallaykuna. Y chayna riki sutin sutin riki, wawqillaykuna pallaykuna kaypi kachkan riki ima obrakuna hapisqankupas. Y kaypi riki chay obrakuna kachkan llapanña, llapanña valorizado 10 millones. Y mana 10 millonesllachu yachasqanchik hina, a veces qullqim tukurun, faltaron tukupanapaq, yapamuychik ampliación presupuesto. Ya. Chaynintinqa 13 millones. 13 millones. Entonces kaypi nichkan riki ya kaywanqa kay consorciokunata ya qipichakurunchikña alcaldentinta funcionariontinkunata nispa nichkanku wawqillaykuna pallaykuna kay policiamanta, Ministerio Público, Fiscalía paykuna riki aw. Chaqa acto de corrupción riki ya chaqa ya kunanqa yanqacharuni nispa. Pero alcalde kay tayta Edwin imanintaq kay Edwin Navarro Torres, alcalde provincial de La Mar, imanintaq kaymanta. Yanqan chayqa nin wawqillaykuna pallaykuna yanqan chayqa. Yanqan kay interveninku imatapas tarinqakuchu, todo está bien, allin rurasqam kachkan. Kaytaqa riki envidiosokunam kay envidiosokuna kachkan chay mana ganarunkuchu chay obrata, porque paykunapas presentakurqaku hinaspa seguramente mana atirunkuchu ganayta hinaspa quejakaramunku chayllam kayqa todo en orden yanqa chay intervenimunku apuesto limpio y limpio lluqsikusaq más bien llamkachkanchikmi chaymiki kay hachachawachkanchik ñuqanchik alli allinta llamkachkanchik nispa wawqillaykuna pallaykuna kasukachanchu kay intervenciontaqa. Oye, kaqpaq imapaqpas hapinchu yanqam chayqa nispa nin wawqillaykuna pallaykuna. Incluso nichkan ya hinallam chay empresakuna llamkanqa, más bien miqurasunchik, más obrakunaraq hamuchkan. Faltawachkanchikraq riki, aw, tukupachaykunanchikpaq chaykamaqa maschataraq llamkachaykuchkasunchik. Más bien miki kay empresakuna o sea kay municipiomanta ruraykunchik hinaspa kay empresariokunawan llamkachkanchik obrakunata alli allin obrakunata llaqtanchikta mejorachkanchik. Sí, está bien, llaqtapaq chay obrakuna. Pero kaypiqa riki problemas kachkan chay acto de corrupción nisqan wawqillaykuna pallaykuna. Ah, pero kay alcaldeqa manaya kasunchu chaytaqa. Ah, chaymantaqa lluqsikuykusaq puesto limpio y limpiocha manam chayqa kanchu, este, yanqam kay intervenimunku. Seguram ñuqanin perdeq empresa chay quejakaramuptinmi kay intervencionqa. Además, manami kaypiqa kachkanchu ni orden captura, nada, simplemente documentokunata maskachkanku. Aquí no pasa nada. Alcalde chayna. Chayna kachkan claro que no debe nada, nada teme ninkutaqmi kaw. Ah, entonces, sichu chuyay chuyaycha kachkan hinaspaqa, bueno. Kay intervenispachiki taqwichakuspa riki ninqaku, arí, chuyay chuyaycham kachkasqa o manam nispapas rikaw. Entonces, ay, fácil, fácil rikaw. Kay manach yanqamantaqa wawqillaykuna pallaykuna kay municipio Lamarta interveninmankuchu, aw? Mana yanqamantaqa siempre kachkanchiki pruebas rikaw, pruebas documentarias chaychiki kay intervenichkankuqa. Pero qhawarichkasunchiki, aw, imaynas kanqa kay asunto, sutillamiki yanqa kaptinqa chayllapi tukurunqa rikaw, chayllapi tukurunqa, pero sichum imapas grave rikaw, situación grave ninchik hinaptinqa imam pasakunqa, este, kay wiraquchata riki watuchanqaku. Watuchanqaku, mana watuchasqapaschu kachkanqa, tiyachikunqaku, este, sentencianqaku, chaykuna pasakunqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces ma rimari wawqillaykuna pallaykuna ma rimari kay programallanchikpi. Limapi, Limam kachkan riki estado de emergenciapi kay tayta violinista o presidente del Congreso interino del Perú, paymi riki kay Limata churaykurun riki estado de emergenciaman. Imapaq kay llumpay protestakuna kan riki hinaptin protestakuna ama maskananpaq rikaw. Ya, porque protestapiqa estamos en emergencia, prohibido, prohibido, reuniones, prohibido, chaypaq riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kaypi ña especialistakuna nichkankuña, cantidad especialistakuna riki nichkankuña, incluso kay yachaqkuna riki, chay este estado de emergenciataqa riki churaykun manam kay delincuencia nisqan vencinapaqchu, manam, porque manam en realidad kay ni delincuenciatapas vencinqachu chay estado de emergenciaqa. Hinallam kanqa. Porque primero nichkanku riki, primero leykunam paykunachu, o sea, chay delincuentes, chay corrupción paykuna beneficiaq kachkan. Achka leykuna. Entonces chay leytaraqmi wañuchinanku, chinkachinanku, anchaymi funcionanqa. Pero kunanqa chay hawallanman churaykamunku kay estado de emergenciapi como sin nada. Pero kay emergenciapa propositonqa ima nichkanmi? Kay propositon kay estado de emergenciapaq kachkan kay ama marchakuna kananpaq, porque chay cuentowan riki chay marchayta munanqaku, huñunakuyta munanqaku, hinaptin ya qamkunaqa imatam huñunakunkichik, ya está prohibido, estamos en emergencia, prohibido. Anchaypaq riki wawqillaykuna pallaykuna. Kay último marcha riki karun achkalla achka, más de 50,000 personas nichkanku, chaynasu karun, entonces chaynasu huñunakunankupaqqa siempre montonakunku, monto monto, chay montonakuqman policía rispan riki, ya, dispérsense, dispérsense, está prohibido, ne, chaypaq riki wawqi, ama más marchakuna kananpaq. Mana chayllachu yachasqanchik hina riki kay marchakunapi riki watucharunku hinaspa mana atichkankuchu imawan tumpayta riki, si bien es cierto hapironku riki chunkantin, iskay chunkata riki muchachokunata deteneruspan seqaykachinku riki, y pero mana tarinkuchu ima huchawan huchatapas chaywan uchku wasipi tiyachinankupaq, manchachinankupaq, mana tarinkuchu. Ya, chay hurquramunkuña riki, ya mayoríaña lluqsiramun riki, porque detención ilegal riki, entonces lluqsiramunkuña. Entonces mana tumpayta atichkanku. Hinaptinqa kay incluso nichkanku toque de queda kachun nispa, aw? Tuta kachun toque de queda, toque de queda pasaptinqa mana leyta kasukurankichu, mana toque de quedata kasukurankichu, anchaymi detenichkayki, por lo tanto, por no hacer toque de queda, uchku wasiman ripuy nispa. Anchaypaq riki wawqillaykuna pallaykuna. Mana delincuencia vencinanpaqchu. Ahí está pues, ejemplo wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está para ejemplo. Kunan punchaw wañurachinku alférez de la Policía Nacional wawqillaykuna pallaykuna. Está pues, ¿ah? Policía masinkuta chaqaya wañurachin wawqillaykuna pallaykuna Limapi estado de emergencia ukupi. Entonces chay estado de emergencia funcionarunchu, mana funcionanchu. Pero ichaqa chay marchaqkuna corrupcionpa contranpi, kay Congresopa contranpi, chay marchaqkuna anchayta eso rikaw waranqanpiraq policiakunapas yanqañaw. Pero kay alférez masin, policía masinkuta wañurachin, ¿dónde está wawqillaykuna? ¿Dónde está? Paymi kasqa riki Yordes Tainer Escobedo Mori, 23 años, natural de Leymebamba, provincia de Chachapoyas. Ay, chay Leymebambapas kakun, aw. Chachapoyas, selva central, aw, selva central norte, aw. Payta wañurachinku kunan punchaw wawqillaykuna pallaykuna. Estado de emergenciapi. Limapi. Kunanwanqa chaqa estado de emergenciapi kachkanchik, rikaw. Lima y Callao está en estado de emergencia, ahí está. Estado de emergencia servirunchu? Mana. Pero imapaq servinqa kunan kay domingopaq as paqarin minchapaq mincha sabadopaq hayachkanku kaqlla protestapaq chaypiqa policiakuna riki ninqa riki estado de emergencia kachkan está prohibido, prohibido. Chaypaq ichaqa servikunqa. Pero kay wañuchinku hinaptinqa servikunchu wawqillaykuna pallaykuna. Maypitaq llamkapakurqa kay kay alférez de la Policía Nacional Perú? Comisaría de Caraballo, distrito Caraballo chaypi. Chaqa chay delincuentekuna rika tawa balata kachaykunku novianpa wasinpi, novianwan karqa riki como cualquier joven, noviayuq, parejayuq, warmichayuq rikaw, costillachayuq ninku rikaw. Entonces payta rika acompañarqa como cualquier enamorado, como cualquier joven, wasinman apan, wasinman apaqtaqa chaqaya sipiramunku wawqillaykuna pallaykuna. Mana chayllachu, estado de emergencia kachkan Lima nin, kay estado de emergenciawanqa minusyarunqa, ahí está otro fallecido. Mamantinta, wawantinta chaqaya wañuykachinku kay San Juan Luriganchopi. Arí, kay mamantin, wawantin, paykunata riki suwakuna suwasqaku hinaptin seguramente como mama riki wawantin riki imatam suwawanki nispa defendechakullarqaku. Wañurachinku. ¿Ah? Wañurachinku. Chay cámara seguridadpis kachkan, ¿no? Wañuchisqanku. Cuchillowan wawqillaykuna tuksirunku. ¿Estado de emergencia servirunchu? No. Otro, otro. Kaqay wañurachinku kay Rimac nisqanpi, centromanta rimachkanchikqa, centro, o sea, maymi chay estado de emergencia churasqanpi. Porque Lima y Callao nichkanmi, entonces lliw Lima riki wawqillaykuna pallaykuna, está. Rimac. Palacio Chimpallan wawqillaykuna pallaykuna. Ah, mana Palacio Chimpampa, sino Palacio Waqtallan nisunchik, Palacio Waqtallan. Ah, kay distrito Rima, claro, distrito Rima kay Palacio Chimpanmiki. Entonces chaypi chaqay esta emergenciapi chay wañurachinku obrerota. Ah, chay obrerota seguramente rika, oh, ñurqaku qullqita pagaway imatan chay llamkapakunki, dame cupo, payñatari qullqay kanchu imatataq chayqa llamkapachakuchkan. Michakullarqa, michakuqtaqa wañurachinku wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Entonces, ahí está. ¿Cuántos fallecidos wawqillaykuna pallaykuna estado de emergenciapi? Estado de emergencia servikurunchu? Mana servikunchu. Mana servikunchu. Otro wawqillaykuna pallaykuna, ah, bueno, chaykamalla kay rika, oh, kimsa wañuy karun más fuertekuna. Entonces, estado de emergencia mana servikunchu kay Limapi ni Callaopi wawqillaykuna pallaykuna. Ah, sino yanqa rika, oh, yanqa kay estado de emergenciata churanku. Aw, simplemente kay ama más protesta kananpaq chaypaq rikaw. Mana chayllachu kaypi kay gemelos paletazo paykuna llamkanku televisionpichusmi no sé imapichu imapi llamkankus paykunata chay chaypi rikurqanichusmi aw paykunatapas extorsionanku. Pero lo más grave wawqillaykuna pallaykuna kaymanta rimaspa imataq pasakun kay gemelokunatas extorsionadorkuna riki extorsionan es, este ya tantotan paganaykichik tanto es. Tin paykuna como cualquier ciudadano pipas maypas chayta ruranchik kaynawachkan waknawachkan ya policiaman risaq comisariaman chay chaymi chay procedimiento rikaw comisariaman riy. Tin como cualquier llaqta runa hina pasanku rika chaysi wakinqa manaña denunciaytapas munankuña por ejemplo choferkuna mana denunciankuchu. Choferkuna rirun denunciaq yaykurun, sabes que este extorsionawachkanku somos de la empresa tal manaraqpas punkuta lluqsiykuchkanchu ña chay extorsionaqninqa qayachkanña quejakamuwasqanki aw quejakamuwasqanki aw kay tal color zapatillawan kay tal casacawan kaqaya fotoykipas kaqaya imaymantataq chay foto lluqsirun comisaria ukumanta. O sea, policiakuna cómplices chaqaya fototapas mandaykuna igualito kay gemelokunawan pasan ah. Kay gemelokuna como cualquier llaqta runa rinku hinaspa rik policiaman presentakunku señor policía extorsionawachkanku. Hinaptin imanintaq policiakuna ya extorsionasuchkankichik aw entonces iskay ñan o bien chay extorsionnikichikta pagaychik otaq ñuqaykuman pagawayku ñuqayku cuidanaykupaq. ¿Ah? ¿Cómo, cómo, cómo? Kaypi wawqillaykuna pallaykuna extorsionadormanta escapaqkunaqa quejakamuqa extorsionadorpa makillanmantaq chayaykun. Kay gemelokunata nin policía extorsionadornikimanqa pagaya nispa. Mana pagayta munankichu ya ñuqayku cuidasaykiku. Pero chay cuidayniykuqa manam gratischu, cuesta. Incluso preciokunatapas qhawachinraq rikaw. Precios, ahí está la tarifa. Hasta tiene tarifa todavía wawqillaykuna pallaykuna. Ya, tarifa ima ima niqkunay kachkan chay chay tarifan aw. Tarifata qhawaykachin ya tanto cuesta, tanto, tanto, tanto nuestros servicios nispa. O sea, ya ofrecieron servicio ya. O sea, kay policiakuna riki aw extorsionadorman, mejor dicho, kay kay runakuna kay extorsionadormanta rin policiaman y policiakuna extorsionayku. Ta pues los mismos policías son los extorsionadores, pues wawqillaykuna pallaykuna. Mana chayllachu, incluso la misma municipalidad metropolitana de Lima chaqay extorsionadorkunapa makinpi kunan wichiykun. Chaqay riki nin kay actual alcalde porque kay Aliagaqa riki lluqsichakurunñam ya candidato presidencial payqa riki chay campaña ruwaypimi muyukachachkan. Kunanqa riki Renzo Reggiardo paymi riki teniente alcalde paymi quedaron como alcalde. Wawqillaykuna pallaykuna mana alcalde encargado sino es alcalde titular porque lluqsikurunñamiki renunciarunñam. Entonces chaqaya kay municipalidadmanpas aw mana hina oficinanmanchu mana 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 paykunas llamkachkanku obrata qullqichankuwan riki aw obrata llamkachichkan por terciarización, o sea, huk empresata riki contrataykunku, señores empresarios, kay obratay llamkachaykapuwayku nispa. Tin chay empresaman pasaspa chaqay primer día de toque de queda, toque de queda, mejor dicho, este estado de emergencia. Chaqaya madrugaykurun wawqillaykuna pallaykuna niykurun chay empresa, ay, pagawanaykikum nispa. Camionetapiraqsi kay extorsionadokunaqa chayaron como engañeros todavía. Chayaron qharillaña, oh, armayuqkama hinaspansi ya pagawanaykikum qullqita. 10 runakuna chayarunku, como claro chay empresapiqa achka llamkanku, hinaptinqa huk iskayllataqa tikraruwaswanmi, hinaptinqa achka chayarunku paykunapas, achkallaqa defendikusqan, achka extorsionanku wawqillaykuna pallaykuna. Camionetapiraq rinkupas chay 10 runakuna. Hinaspa chay obrerokunata chay empresa terciarizada chayta chaqay pagawayku cupo, paga paga cupo señor, mana chayqa mana llankawaqchikchu. Y chayta kikin kay alcalde Renzo Reggiardo riman wawqillaykuna, kikin chay denunciakuchkan. Hinaspa rin risunchik policiaman riki, policiaqa ima nimunqa, ah ya señor alcalde, ya bueno, tanto cuesta pues. Chay denunciayki chaskisaqku, pero ya gasolina chaykupaq ya. Aw, combustible chaykupaq chiki quchawankiku, hinaptinchik cuidasaykiku, cuidapamusayki chay obreroykikuna. Ese es el colmo de la policía, wawqillaykuna pallaykuna. Chay siempre riki kay policiamanta malta rimanchik. Manam riki mana allin ruwasqanmantachu, sino mejor dicho, manamiki chay allin ruwasqanmantachu, sino mana allin rurasqanmantan rimanchik. Mana allinta ruranku kay kaynakunata, hinaptinmi chay riki rimanchik, chay policiataqa manaña pipas creenñachu, ¿ya? Tiene más de 80% de desconfianza en la policía. Mana en policiapi pipas creenñachu. Mama chay usurpadora palaciopi tiyachkaptinraqmi chay karqa, hinaptin pero paykuna limpiakurqaku. Chayqa yanqam, amaya policianchikta allin llamkachkan qamkunapaqmi, imapaq chiqninkichik, kaynankichik, waknankichik, pero chay mana allin rurasqanmantami wawqillaykuna pallaykuna. Chaynam pasakuchkan, ah. Mana chayllachu, mana chayllachu yachasqanchik hina riki hayninpa chay trukuta rika wañurachillanku kay 15 de esta, kay 15 punchawpi hayninpa miércolesta. Hinaptin kunan riki anchay ratulla riki paqarintinkunalla ri kay policiam riki wañurachisqa detenimusunchik nispa. Deteniq tukunkuraq riki hinaspa chaypi niykurqaku riki deteniykusaykiku par de días, ya normal hinata rindichayku llaqtata engañananchikpaq, llapa chay generación Zetakunata engañananchikpaq. Porque chaynata piensachkarqani, pero nirqanitaq pantaruymanpas nispa mana chaytaqa nirqaniñachu rika, pero chay piensasqay chaqaya cumplikurun. Entonces deteniykunku simplemente ima niswantaq qhawachikunallankupaq, kaqaya detenichkanku, kaqaya justiciata rurachkan chay ninallankupaq. Mana kanchu kay suboficialpa contranpi prisión preventiva. Mana kanchu investigación kaytaq kachkansa. Pero kunan pay detenisqa karqa rika, hinaptin kunanqa ña chay detención niri cumplikurunña. Hinaptin kunan ña lluqsikamunqaña. Kaqay kay documentopas kachkanña wawqillaykuna, ahí está documento. A ver, kay fiscaliaman nichkan rika. Señor juez del juzgado investigador preparatorio, solicito de manera respetuosa se sirva atender presente requerimiento, comparecencia con restricciones, impedimento de salida. Se sirva a señalar hora y fecha, nichkan rika. Primer otro se digo, precisa que investigado Luis Michel Magallanes Gaviria, DNI tanto, se encuentra detenido en el Hospital Nacional PNP Luis N. Sainz, ubicado Avenida Brasil Jesús María. ¿Ah? Por lo que mediante se pone disposición al referido detenido hasta que resuelva situación jurídica. Otro se digo, se adjunta copias de hospitalización, hospitalpi chay kachkan. Yanqam chay hospitalpi unquq tukuchkan. Yanqa wawqillaykuna pallaykuna. Wichataqchu chay balearusqanpi riki hapiruspanku panyarurqakupas, manam chayqa pasakunmanchu karqa. Pero ahí está. Yanqalla deteninku wawqillaykuna pallaykuna. Incluso jefe de policía, jefenku, policiakunapa jefen, imanintaq kay Magallanesmanta? Él es héroe. Chay héroe chaqaya wañurachin chay protestaqkunata, chay terrukuta wañurachin. Él es héroe. Kunanqa kay Magallanesta condecoranqakuraq como héroe nacional wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Héroe de la democracia. Gracias kay Magallanes riki chay protestata chaqaya riki awma amacharon. Chay wañurachin hinaptin chaqaya susegaron protesta. Chay nichkanku chaymi kunan riki kay sabadota hamuchkan kay por justicia de Truco, Truco justiciapaq chay generación Z riki organizakuchkanku yapatawan kay movilizacionman wawqillaykuna pallaykuna. Nichkantaq riki ari ña ña videokunata qawanchikña, pero kay abogado wawqillaykuna pallaykuna chaymi kayna abogadokuna imayna kay justicia peruana wawqillaykuna imaynata ruwasparaq kayta solucionana kanman como abogado. Porque abogado imanintaq ha sido por defensa propia chaqa peritajekunapas ninña nispa. Pero chaqay video kachkan, chaqay kachkan llapa chay peritaje hinaptinqa chaypiqa kikintaq baleakachachkanqa manataq pita pipas maypas paytaqa atacanchu. Manataq pipas maypas paytaqa atacarqachu hinaptin pay eso chay balanwan riki manchachikuspa. Pero imanin abogado llullakunam abogadopas llullakunanpaq kusa kusallaña riki kayna abogadokunan wawqillaykuna pallaykuna maqtacha kanku riki chaymiki kay llullakuyllataña abogadokunapas yachakurunku maqtachata wawqillaykuna pallaykuna manam chiqaptaqa rimankuchu. Chaymiki hamuchkanña marcha 25 octubre universidadkunapas suspendiykunqakus clase presencialta kay domingota porque a veces universidadkunapiqa sábado domingonkuna riki sábado manam domingochu. Universidadkunapas riki wawqillaykuna pallaykuna sabadontinkunam riki claseta dictanku pero manas kanqachu clases presenciales. Porque kay generación Z riki kay Truco Ruizpa favorninpi movilizacionta ruranqaku riki marcha 25 de octubre. Aunque kunanqa tempranonñam qayachkanku manaña tarden riki tukuy tuta chay estado de emergencia cuentowan riki hapispanku chay acusanankupaq riki. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari kay programallanchikpi. Chayñata riki chaynallataq kay mama Delia Espinosata mana Junta Nacional Justicia kutiykachiyta munachkanchu, pero pay nichkan ñuqaqa imaynata haykaynatapas kutiykusaqmi nispa, pero nintaq riki ñam richkanchik dictaduramanña. Un momentito, mama Delia Espinosa, ñam dictadura del Congreso piña kachkanchik desde kay Congreso tayta Pedro Castillota uchku wasiman apaykuspa chaypi secuestrarusqankumanta. Chaytachu manaraq cuentata qukunki, chaqay qamtapas kaynasuchkanki mama Delia. Icha qamta mana dejasuptillaykichum chay dictadura nisqa. No, estamos dictadura del Congreso hace rato. Hace rato, wawqillaykuna pallaykuna, estamos dictadura del Congreso. Pero mama Delia Espinosa chayraq cuentata qukuchkan, chayraqmi dictaduraman yaykuchkanchik nichkan. Manam chayraqchu dictaduraman yaykuchkanchik, manam. Ñam dictadura ukupiña tarikuchkanchik. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna, mas rimari chaynallataq rikaw, chaynallataq kay elecciones generales 2026 chaymanta rikaw. Tribunal Constitucional niykurun rikaw kay Jurado Nacionalpa rurasqanqa allinmi nispa rikaw, hinaptin chay Unidad Popularmi atipakurqa hasta juezkunapas nirqaraq kunan tribunal rikurikurun última instancia de este, de proceso judicial wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kay Tribunal Constitucional riki tikrana rikaw, manan Tribunal Constitucionalñachu sutin kanan, sino Tribunal Judicial nisqanñam kayta deben, Tribunal Constitucional Judicial. Porque kay Tribunal Constitucional riki mana leyman hinañachu, sino paykunapa munasqanman hinaña, ni constituciontapas respetachinñachu, ima articulopiya maypiya chaykunata nin, ni chaytapas churankuñachu, simplemente paykuna niykurun infundado chay tayta Duberlí, Duberlipa partido manachu Unidad Nacional, paykuna qhipachataña, abril, mayo, junio chay chaypaqña partido reconocisqa lluqsiramurqa y paywan igualqa kachkarqa más partidokuna mana sapallanchu. Entonces chaymi jurado niykurqa riki chay punchawkama reconocisqakamallam participanqaku nispa, anki kaypi riki paykuna, claro, Jurado Nacional Eleccionista huchayuq riki, imapaqma chay resolucionkunata demoranku, apurawmanmi hurqumumanku riki, paykuna demorakunku y chaynapi achka riki qiparirun. Y chay qiparisqakunaqa kunankamaq lluqsikaramunkuña, ya hayka resolucionña lluqsiramunpas rikaw. kay como partidos políticos, más de 50 partidos ña kakuchkan. Entonces, kay Duberlirik hikutakurqa ari chay resolucionniqa mas puntataraqmi lluqsimurqa, pero kay listakuymi chay mana riki lluqsikamurqachu. A propósito, Jurado Nacional de Elecciones demoramurqa chay riki denunciarqaku Poder Judicial sayapakuspa nirqa rikaw rinanmi eleccionisman rinanmi nispa, incluso Duberlí ña candidateachkarqaña, pero tribunal niykaramun manam allintam Jurado Nacional de Elecciones ruraykun, ya Duberlí te quedas atrás, ya suspendieron wawqillaykuna pallaykuna. Suspendí con orden de servicio de unidad popular, así que no va a elecciones. Ma rimari wawqillaykuna pallaykuna chaynallataq riki chaynallataq Unidad Popular, Unidad Popular. Paykuna incluso Asamblea Constituyenteman riyta munarqaku. Ayta Asamblea Constituyente ahora chaywan hikutakurqaku. Chaychusmi mana sayapakuykunchu kay Tribunal Constitucional porque manam Asamblea Constituyenteta riki Fujimorismo munanchu. Y kay Tribunal Constitucional yachasqanchik hina riki kay Fujimorismopa runankunami ka, por lo tanto riki chaykunapiwanmi riki mana riki favoreceykunchu, pero porque Fujimorismoman hapipachakuspan kay constitucionta riki constitución Fujimorismota hapispan sayapachakuptinqa imataq pasakunman karqa de que allinmi allinmi richun richun nispa obliganman karqa Jurado Nacional de Eleccionesta. Pero como Asamblea Constituyente incluso kaypi achka chay punta runanchikkunapa fotontaraq churakaykamunqa, aquí está Tupac Amaru segundo, Micaela Bastidas, ahí está pikunataq kaypi César Vallejo y wakiqkunapas chay punta escritorkuna paykunatapas churachaykamusqakuraq rikaw, paykuna kastam kaniku ninankupaq rikaw. Allinmi chay propuestan rikaw Asamblea Constituyente, pero kunan ya riki chayta promovichunku riki a través de alianza, manañachik alianza electoral de frenteñachu, sino una alianza electoral riki un poco ima niswantaq, porque alianza electoral paqapas kay Jurado Nacional de Elecciones pimiki negociana riki. Pero kunan negociaykunmanku de manera privada, de manera privada ya yanapasaykiku ya runaykutay churaykuy kay Asamblea Constituyente ruwasun nispa. Sería su salida de Duberlí. Bien, wawqillaykuna pallaykuna mana chayllachu, mana chayllachu, sino kay Rafael López Aliaga y Acuña riki ña renunciarunkuña hayninpa lunes 13 de octubre, lunes 13 de octubre karqa último día renuncianankupaq wawqillaykuna pallaykuna, pipas postulay munaqkunapaq. Entonces ya renunciaqkunaqa ña riki kunanqa carrera politicapiña kachkan. Paykuna, si bien es cierto, kunan kay Congreso tikraramun leyta rikaw. Sichum paykuna mana presidenciata hapinqakuchu ña cargonkuqa segurasqaña como senador. Paykuna senador kanqaku. Entonces atiyninku hinalla kanqa wawqillaykuna pallaykuna. Chaymi que paykunaman manaña votanañachu paqway chay inscripcionninkuta perdenanku hinaptin chay valla electoral ninchu chayta mana pasanankuchu. Y mana pasaspa anchaypim chay paykuna qhipallinqa rikaw. Porque kunanqa chay presidenteman riqkuna imapim quedanqa sichum valla electoral pasarunqaku hinaptinqa como senadores. Mientras chay primer lugar riqñataq, primer lugar riqñataq chay mama Keikopas rikaw candidateanqa hinaspaqa senador manaña presidente kayta atinqa ya senador kanqa rikaw. Allinta artirunku kay Fujimoristakuna chay leytapas tikrarunku quedakuykunankupaq. ¿Qué tal negocio wawqillaykuna pallaykuna de los partidos políticos? Con una cantidad de partidos políticos exageradamente yaqa imayna más que puntakunata, más de 50 partidos políticos kunan qillqasqa kachkan. Casi 37 partidos o 37, claro, 37 partidos políticos richkanku elecciones generalisman. Y más de 50 partidos políticos rinqaku kay elecciones regionales municipalman. Un tremendo negocio wawqillaykuna payqa hinaspapas chay cupo pasaqkunapaq paykunaqa riki qullqichatapas estadoman chaskichakunqakuraqmi, es un negociazo. Chaykunata wawqillaykuna pallaykuna chinkachina, chinkachinan chaykunata, pero mana llaqta runaqa atisunchu, sino llaqta runaqa churananchikyá runanchikkunata, chayna pinsaqkunata hina paykuna yaykuspa riki chaykunata chinkachimunanku. Hinaspa ama mas constitucionta kayna qiwipayanankupaq, leykunata qiwipayanankupaq suma sumaqta riki kay llaqta defendeq leykunata watananku riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynapi kaykuna tukunman rikaw. Ña riki RENIEC, RENIECpas igual wichqaykunña padrón electoralta qayninpa 14 de octubretaraq wawqillaykuna pallaykuna. Así que ña padrón electoralpas wichqasqaña 14 de octubretaraq, pero kay elecciones generales nisqanpaq, elecciones generales nisqanpaq. Kayllachu servikunqa chay regionales municipalpaqpas imaynaya, pero kayqa elecciones generalespaq ña wichqaykunña 14 de octubre. Así que manaña riki chay punchawkama mana cambio domiciliario ruwaqkunaqa, bueno, maymi kasqankupi rikaw. Chay punchawkama warmakunamanta rimaspa rikaw, warmakunamanta rimaspa chay punchawkama manachun hurqurqaku DNI-ninkuta, hinaspaqa mana votanqakuchu. Qhipachataña, 14, entonces 15 mantaña, 15 de octubre mantaña qallaykurqaku llapa documentonku hurquyta, hinaspaqa manaña paykunaqa participanqakuñachu. Suyananku riki hamuq eleccionistaña riki wawqillaykuna pallaykuna. Así que ya está cerrado el padrón electoral. Chayñataq riki, chayñataq kaypi riki, kaypi alli allinta riki, kaypi kay dibujochata churaykamunku. Kaypi riki kay Renovación Popular, Fujimoristas y chay llapa chay kastakuna riki, paykuna riki, fuera Dina, kunanqa riki fuera violinista nichkanku, hinaptin imanintaq caviar, qamkuna kankichik rojo, qamkuna kankichik terruco, kaqaya kunanpas, kunanpas chaqaya presidente del Congreso, chayñataq chay chay almirante de Basinica ninku, paykuna chaqaya hinalla terruqyakuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Pero llaqtanchikmanqa chayamuchkanku votachaway, votachaway, llaqtapaqmiki llamkamuchkani votachaway nispa. Ahí está, dame tu voto, ahora es amiguito ya, amiguito, pero kay respetachikuyta munanku hinaspañataq qhari tukurunkutaq, chaymi paykunaman mana votonchikta qunanchikchu wawqillaykuna. Hay montón de partidos, montón de partidos. Y kunan kay principalmente kay atiypi kaqkunata rikaw. Lapizmanta qallaykuspa, lápiz también es parte de ellos, wawqillaykuna pallaykuna. A los lapicitos, Perú Libre, Renovación Popular, Fuerza Popular, Acción Popular, APRA, chaynallataq riki Renovación nirunchikña, Avanza País, y chay wakiqkunapas wawqillaykuna pallaykuna. Paykuna riki kunan kay llaqta waqachiwaqninchikkunatam manaña votonchikta qunanchikñachu. Chaynapim ñuqanchik riki pagakusunchik wawqillaykuna pallaykuna, mana chayqa hinallamiki cada vez riki sarutiakuwasunchik kay atiysapa runakuna. Kay atiyman chayaruspa riki ya munaysapa munaysapa rikurikurunku wawqichallay panichallay. Mas rimari riki kay programallanchikpi, mas rimari wawqillaykuna panichallaykuna. Entonces, kunanñataq riki, kunanñataq tumpata rimarisunchiktaq kay ciencia, tecnología nisqankunamantapas rikaw. Kaqaya riki cientificokuna llumpayta wawqillaykuna llumpayta avanzaykurun estudionkuta yaqañam taytacha tukuchkankuña, ciencia avanzakuchkan maqtachata kay último watakunapiñam astawan kay inteligencia artificialwanña astawan kay inteligencia artificialqa mas runatapas ya ganaq hinañas kachkan, ganaruspaqa lliwsi tikraykuwasunchik chay peliculakunapi hina kachkan achka peliculakuna como caso Terminator y hukkunapas, chaypiqa riki chay maquinakunalla munaychakuruspan llapa runata riki sepin wañuchin dueñoyakurun riki, achka peliculakuna kachkan. Entonces chaymancha chayarusunchik hinalla kay maquinakuna o kay avance de la ciencia, tecnología masta riptinqa nichkanku y mana pipas harkayta atinñachu. Kay IAta, chay IA o inteligencia artificial nisqanta harkachakamurqaku, como harkaypaq harkachakamuchkarqaku, pero ya kunanqa manaña harkakunña. Lliwña riki hasta China, India, paykunapas inteligencia artificial ninku cantidad rikaw. Puntataqa, bueno, unay wata kaqkunalla chay datoskuna karqa, pero kunanqa en vivo, en directo. Kunan Googleman yaykuykunki hinaspa imatapas tapuykunki hinaptin ahí mismo contestaykusunki, ña riki kunanqa actualizasqaña kachkan. Puntataqa chay qallariyninpiqa manam chaykuna karachu. Tanto wawqillaykuna kay inteligencia artificial nisqan avanzakuchkan, mana tukuyta. Kaqay kunan imanintaq, na? Kuchipa pulmonninta chaymi ninku rikaw, rimankum kuchipa ñawintapas runaman hinankum, kunanqa kuchipa pulmonnintapas hinankus runaman. Entonces kuchiwan runaqa yaqa kaqllas ninku, kuchipa grasan, runapa grasan yaqa kaqllam ninku wawqillaykuna pallaykuna. Runapas grasa grasallas kanchik kuchicha hina ninkutaq. Chaysi riki kuchipa pulmonninta runaman hinarunku, hinaptin ña funcionanña wawqillaykuna, chayta ruwarunku. Kaqay niwachkanchik medicokunam riki atirunku rurayta kay kuchipa pulmonnin runapa ukunpi riki funcionananpaq nispa rikaw. Chayta ruwarunku científico de China wawqillaykuna. Chinapi mas kay ciencia avanzakuchkan, chaymi nichkanku kay Chinaqa kay 2050 watapiñam kachkanku nispa. Ñuqanchik 2050pi chayasunchik kay Perú, Ecuador, Chile chaykuna, China kunan punchaw China yachachkan anchayman chayraq chayasunchik 2050 watapiña. Pero Chinaqa 2050 manqa, uff, ima kay cienciaman risqanman hinaqa ima ñachiki kakunqa wakpiqa todo autos, autoskunapas todo eléctrico, autómatas, autos voladores, uff, llumpaycha wawqillaykuna puro maquinallaña. Hasta maquinakunawanña casaranakuchkankupas. Chay inteligencia artificial nisqan, uff, chipkunapas, uff, uff, wawqillaykuna pallaykuna. Chaymi kay avance científico kay según científico de China paykuna chayta ruwarunku. Hinaspa publicaykaramunku riki kay hatun revista Nature Medicina del Hospital de Guangxi. Chayta riki llamkaykuchkarqa a través de la empresa Chlorogram Biotech Mongle, mamayay mama. Mas rimari, mas rimari wawqillay panichallay, chayñataq riki chayñataq joven arquitecto alemán, paysi riki wawqillaykuna pallaykuna ruraykurun panel solarta, pero más efectivo que panel solar, huk wak ruyrucha hina, wak ruyrucha hina, wak riki 70% más que panel solar si funcionan. O sea kay ima ninantaq, qanchis panel solarpa llamkanantas kay chullachalla llamkan, chay ninanmi wawqillaykuna pallaykuna. Joven arquitecto alemán kay huk dispositivo, mana kayqa panelchu, yaqa ñuqa panel paneltachiki ruyruta ruwarun nichkarani, mana panelchu, sino huk bola hina kasqa yaqa chay trompito, trompito manachu chay na chapukuna, cemento chapukuna trompito, yaqa chayta kaqlla rurarusqa y chaysi riki yaqa qanchis panelpa chaninta kay electricidadta fabrican. Más eficiente que los paneles solares nichkan wawqillaykuna panichallaykuna, ya ese es del futuro nichkanku, cristal hueco nichkan, cristal hueco, energía renovable. Entonces diseñokunapas hamukuchkan, uff, kay cienciakuna avanzakuchkan, chay nichkan hasta 10,000 veces, 10.000 veces intensidad de la luz solar. Mañay maqtachatachiki chay ruparikun qunirikun hinaspañataq riki kay electricidad riki ruran riki kay máquina wawqillaykuna pallaykuna. Chaykawan ciencia avanzakuchkan imakunataya rikusunpas. A ver, año 2000 pi, a ver, kay celularta pima qawarqa kay celular. Cámara fotográfica tam kunan rantichkana kunanqa ni cámara fotográfica rantiytas munankiña solamente chay chayman dedicakuq especialistas chay fotógrafos chaykunallañam rantinku. Ya, cámara filmadora chay rantiku chaypas punta vidapiqa kar chay año 2000 piqa cámara filmadorapas machullay machu sasa qhipikachana. Chay filmaqkunapas especial qullqi kunta kunanqa celularchawan pipas maypas ya firmachaykunki ya ya más que profesional ta ya. Ya ma rimari wawqillaykuna pallaykuna chayñataq kaqaya riki autotapas autochu kay maki ima qanraña kakunpas tren no tren tren auto tren maquinariakunapas. Entonces kaypipas wawqillaykuna pallaykuna tren Maglev 600 kilómetros por hora chaynatas ripun kay tren 600 kilómetros, o sea huk horachallapi 600 kilómetros chaywanqa nisunchik kaymanta Limaman 500 kilómetros kachka kay Ayacuchomanta Limaman. Entonces kay tren balaqa chayarunman huk horachallapi Ayacuchomanta Limaman. Manay kay kay maquinakunata kay Perupiqa rikusunchikchu. Rikuspaqa rikusunchik año 2050 chay chaypi o 2060 chay chaypi. Kay porquipas apamun laqla trentataq aw de año 2000 haykapim chay 1980 chay watamanta aw 40 años niyuqtataqmi astawan laqlata aparamun porquipas trenta. Kunanqa riki kay cienciawan kachkan kay avancewan riki aw modernos aw manas Estados Unidospiqa kanñachu chay tren balakunapas kay Chinallapim kan tren bala 600 kilómetros por hora, o sea Ayacuchomanta Limaman una horita como avión, avionpimiki 45 minutos Ayacuchomanta Limaman. Hinaptinqa kay tren kanman kay Ayacuchomanta Limaman hinaptinqa runaqa manaña purinmanñachu kay bus nisqanpiqa. Trenllapiña huk horachallapiña incluso kay Ayacuchollamanta Limaman riwaq llamkapakuq. Ay, como dicen, kay Ayacuchomanta Vinchosmanmi huk horata rinki, huk horata. 7ta rinki, 8ta chayachkanki, markachaykunki, llamkachaykunki, 5ta lluqsiykamunki, 6taq kaypiña. Igualito kay tren balawanqa riki rinki hinaspayki ya kay kayllamanta llamkapakuwaq Limapi. ¿Qué tal? Tecnologías wawqillaykuna, panichallaykuna, admirakuypaq kay tecnología. Yapapiña mas kay tecnologiakunata qawakusunchik wawqichallay, panichallay, yapapiña, porque achkam kay tecnologiakunamantapas rimachakunapaq kakuchkan, manam kaychallachu riki. Chaynaqa tukupachaykunchik, tukupachaykunchik, ripuchakusunchik, samachakusunchik, ya son ya 8 con, no, 9 con 9 de la noche. Horapas apurallaman riki ripuchkan riki kunakusqa hinaña. Chaynaqa paqarinkama tutamantakama. Tukuykunña Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq.